Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе Кьасумхуьруьн телевидениедин съёмочный группа райондин центр Кьасумхуьруьн администрациядик акатзавай са шумуд хуьре ва куьчейра хьана. Ина алай вахтунда гад куьтягь хьуникди зулуз хуьруьн администрация агьалийриз къулайвилер тешкилиз алахънава, жуьреба-жуьре кӀвалахар тамамарзава ва и кӀвалахар алай вахтундани худда кьиле физва. Къе чун са шумуд чкада фена ва фейи чкайра ийизвай кӀвалахрикай чна тӀалабда чаз ихтилат авун Кьасумхуьруьн администрациядин кьил Бабаев Далгат Султангьамидовичакай. Дугъриданни, къе чун фена Тахтад микрорайондиз, авазва чаз улица Рамазанова, гьана чна гравировать ийизва, рехъ акъудзава, Элуьтхуьруьн ПӀирерин тарар алай чкадилай. Чаз цӀи Тахтадай Элуьтхуьрел фидай рехъ жезва. Гьаниз чна гравияр абур тухвана, къени анал кӀвалахзава грейдерар, гравияр гьабур гъана, гьа чкаярни туькӀуьрзава, халкьдиз са тӀимил кьван регьят хьун паталди. Ана авазва поливной ци патахъай проблемный вопросар аваз, гьана турбаяр гьабур гана, гьахьтин кӀвалахар тухузва. Далгат стха, ина амай ихтилатар ийидалди, и рехъ кутуниз, и цӀийи рехъ кутуниз Сийидрин жемятдизни регьят жеда гьелбетда, амма лугьуз жеда чак, ихьтин треугольникдин диагональ хьиз жезва, вири рехъ са чаз акурвал 2 километрдилай артух хьун мумкин я. Гьадан вуч чарасузвал ава, авани гьахьтин инсанрин патай арзаяр авани? Авазва инсанрин патахъайни арзаяр аваз, зун обратиться хьайиди я Нариман Шамсудиновичаз лагьана, ихьтин арзаярни ава лагьана, гьада заз добро гана, гьадан поручениедалди за гьа чкаяр авуна туькӀуьрзава. Аллагьди гайитӀа, къведай йисуз гьа пӀирерин тарарин авай чкаярни огражденияр гьабурни ийида, чун обход отдельно авурди я. Нариман Шамсудиновичахъ галаз гьа чкаяр акунва гьадазни, гьадан лагьайди я, къведай йисуз чна гьа чкаяр огражденияр авуна, гьа пӀир алай чка, и гьана гъвечӀи ихьтин парк хьтин чка, кьурай тарар гьабур чна атӀана, парк хьтин чка ийида, гьана сеткаяр гьабурни яна. Чаз акурвал, гьана исятда херхем вегьезва, куьчеяр заз чиз гьар кьве хъувун чарасуз я, вучиз лагьайтӀа бязи агьалийри сеткаяр агудна гуьтӀуьнвай моментарни ава. Аваз гьа рекьерни чна лагьанвайди я, абур ахъайда гьабуру до конца года ахъайна чпи сеткаяр абур чпи дуьз чкайрал хкин хъийида. И авазва, яш хьанвай инсанрини гзаф проситнавай тир, гьа чка са тӀимил кьван ихьтин порядок твада лагьана. Гьа чка жезмай кьван чна и йисуз чна давамарда. Турбаярни авазва гьана гзаф поливной ци патахъай, гзаф арендаторри гьабуру рекьер, хуьлер гьабур вири агална кьунва, чилер гьабур. Чна на следующей неделе башламишда комиссионно фена гьар са касдиз лугьуда, хуьлерин территорияра ахъа лагьана, я тахьайтӀа чпи михьиз туз обязательствояр чна гьабурувайни къачуна. Гьа турбаярни чна чагай жедай вопросар, чна авун кӀанзавай кӀвалахар чна ийида, тахьайтӀа гьар са касдик чпи, чпин территорияра турбаяр кутаз твада. Гуьгъуьнлай чун санал фена КӀахцугрин хуьруьз, има гьелбетда чи райондин дагълух хуьрерикай сад я, куь хуьруьз акатзавай хуьрерикайни яргъал алай чка я, гьаниз куьне эхирин вахтунда кьетӀен фикир гуз, инал са жуьре кӀвалахар тамамарна. Инал авай тир са йисуз вилик обход авур тир Нариман Шамсудиновични ва маса руководителарни галаз, гьа школадин вопрос аваз и общем КӀахцугрин хуьруьн вопрос аваз. Ну, гьанал чаз ганвай порученияр халкьдин патай, ахпа хтайдалай кьулухъди чаз гана Нариман Шамсудиновича вуч авун кӀанзаватӀа, срочно авун кӀанзавай кӀвалахарни. Гьа телевидениедин вопрос аватна гьанал ва гьа вопрос решать хьанва. Ну, частично гьана слабый сигнални аваз, гьа чкани чна и йикъар устранять хъийида. Авазва школади вообще ток авачир, компьютерар кутаз жезвачир аялривай. Чна гьана цӀийи трансформатор эцигна, линияр тухванва. Ахпа улицайра освещенияр, 20-далай виниз освещенияр авуна гьа хуьруьн къене. Исятда кьуд куьче гравироваться ийизва. И маса ихьтин гъвечӀи куьчеяр чна гьана грейдер гьабурни ягъиз гьахьтин кӀвалахарни виликдиз физва. Ну, авазва гьанани проблемный вопросар, центральный куьчеда авазва анал ихьтин сад-кьве кас гьар хуьре гьикӀ ятӀани гьахьтинбур жезва. Паруяр янавайбур, рекьихъди экъечӀна гуьтӀуь авунва, гьанал сеткаяр яна жагъунар, гьабурузни чна предупреждать авунва. И авазва гьахьтин хуьруьн къене, общем, кьахцугъ килигай вахтунда, ну, кӀвалахарни гзаф хьанва, ну, чи халкьдини ихьтин дуьз кӀвалахар ийизвач, канализацияр вири куьчедиз ахъайнавайди я, гьакӀни гьа рекьерни икӀ дуьз ара ам жезвач. КӀахцугъвийрини гьабурун ихтилатарни акуна, ийизвай кӀвалахрал, тухузвай серенжемрал абуру чпи разивал къалурна. Райондин собранидин депутат Селимов Агьмедбег стха. Куь фикирар ва вилик квай месэлаяр хуьруьн. Валлагь, чухсагъул, гьа шаз встречадиз, гьа Нариман Шамсудинович, Далгат Столгамидович, гьабурни атайла, инал вуч недостаткаяр чна лагьай тир, чаз гзаф четинзавай вопрос тир, ина школадиз освещение авачиз, ада трансформатор кӀанз, гьа вопрос эцигай тир, аялар я компьютерар акатзавачир нярихъ, я хуьруьн вини кьиле авай инсанриз экв бес жезвачир, физ ана трансформаторар кутаз, гьар жуьре абур кӀанзавай. Чухсагъул гьадаз, вичи гьанал, вичи гайи гаф вири кьилиз акъудна, трансформаторни, гьана чаз цӀийи гъана трансформаторни эцигна, гьана цӀийи линияяр, ина столбаяр, и вопросар вири школадиз экверни хьана, хуьруьн жемятдизни, хуьруьн вини кьилиз вири хъсан хьана. Гила чаз мад анал и освещениени ина агъуз хъфизвай почти ада 20 столбадал чна йифен экверни эцигнава, гьабурни писвач, ана тӀимил-шимил кӀама, кӀама, тӀимил хуьруьн кьуларал, перекрёстокрал, гьабурни чна ахцигь хъийида. И хуьруьн гьана чна гъиле кьунва, хъуьтӀуьлди гьазурвилер аквазва, и машинар хъфидайвал, четин тежедайвал, хуьруьн чи дагъди хуьр я, дуьзен абур чка туш, четин жеда, луьгъ абур авайла, ямаяр авайла, гьабурни чна ни ацӀурна вири гъиле кьуна, гьабурни дуьзарзава. Мад чухсагъул, чан сагъ хьуй, мад хуьруьн вопросар яваш-явашдиз вири сагъ тахьайтӀани жезва. Школадин директордин заместитель Мегьамедов Ричаб. Валлагь, заз вуч лугьуз кӀанзава, чи хуьр яргъа ава районный центрдивай ма. Гьаниз килигнатӀани, эхиримжи вахтара районный администрацияди, сельский администрацияди, депутат кьиле аваз гзаф кӀвалахар вилик фена. Инал Агьмедбег стхади лагьана чаз, гьихьтин татугайвилер авайтӀа, гьихьтин кӀвалахар чи кьилиз акъатнатӀа. Гьелбетда, школа куьгьне школа я, 31 лагьай йисара эцигнавайди я. Школада гзаф четинвал авай тир. Са кьуд-вад йисан вилик даже классра минус авай, каникулра аялар хтайла, пичер бегьем цӀай авачиз. Гила, гьелбетда, чаз куьмекдалди районный руководстводин патай отоплениени тунва, къе Аллагьди гайитӀа чна гьа пичини цӀайни хъувуна, са чимивални жеда. Заз гьакӀни чухсагъул лугьуз кӀанзава виридаз, и чи хуьруьхъ рикӀ кузвай инсанриз. Хуьр гила яргъа аватӀани, эхиримжи вахтара гзаф регьятвилер хьанва. Нариман Шамсудинович атана, ма вичи лагьай гаф кьилиз акъудна чаз, инал автобус хьана аялриз, школани хуьруьн лап кьилихъ гала, километрни 700-800 метр хуьруьн а кьиляй и кьилиз. Чухсагъул, чан сагърай, гьа куь чан сагъ хьуй, и чи хуьруьхъ ихьтин яб акалзавай, ихьтин татугайвилер кьилиз акъудзавай. Ма яд школада авай тушир, ядни чи куьмекдалди жув кӀвенкӀве акъвазна школадиз ядни хьана, тахьайтӀа ведрора аваз ялзавай тир ядни. Ну, чухсагъул, Аллагь рази хьуй, Аллагьди квезни хъсанвилер гурай, вири халкьдизни, чи райондизни, жезвай хабарарни шадвилинбур хьуй, куь чан сагърай. Ричаб муаллим, зи рикӀел хквезва, алатай йисуз куьне мад са ихьтин месэла къарагъарнавай тир. Хуьре телевизионный вышка аватӀани, чи чкадин телевидениедин программаяр квел агакьзавач. Алай вахтунда и кӀвалах авани дегишвилер? Дегишвилер лагьана, райондин программадикай авайвал лагьайтӀа, хуьруьн са 10 процентдиз хабар авайди, вучиз лагьайтӀа сигнал слабый я. ГьакӀ ина чаз районда жезвай хабарар гьабур четинвилелди агакьзава, телефонра, вот гьана са инсанри лугьузва. А так чаз телевидение патахъай са тӀимил четинвал ава, виридаз ахьтин мумкинвилер авач, связь четинзава, вышка чаз передатчик яргъа ава, спикерин алай, гьакӀ ина, гьаниз килигна са тӀимил четинвал ава, райондин кӀвалахрикай чаз хабар жезвач. Гана чун хтана Алидхуьрел, инани цӀийиз арадал атанвай микрорайонда са жуьре кӀвалахар тухвана. Гьабурни чаз куьне ачухна кӀанзава. Ана улица Тагирова, ам тир, МФАД-лай авай вопрос я, трансформатор анал цӀийида эцигнавай тир, гьам сакӀани подключаться жезвачир. И линиярни, цӀийи столбаяр, линиярни авачиз гьана гзаф гьа микрорайон, школадин къулан гвай. Гьана гзаф проблемный вопросар авай тир, эквер авачиз. Исятда столбаяр акӀурнава. Ну, до конца месяца чна гьа линиярни ам авуна куьтягьда. Ну, кӀвалах исятда виликди физва. Ну, авай тир цив вопрос авай тир, гьана цив вопросар абур решать хьанва. Ну, частично гравироватьни чна гьа чкайра ийида, ихьтин маса ихьтин ам авач. Куьне лагьана, цӀийи экверин линияр, цӀийи столбаяр. Гьабур са шумуд куьчеда чаз куьне акӀурна акуна, гьа ихьтин кӀвалахар физва алай вахтунда и чун акъвазнавай Шагьбагъдани. Аваз и Шагьбагъда исятда данный вахтунда, ну, почти территорияда Шагьбагъдин, ну, почти 80% ямочный ремонт чна авунва. 76 КамАЗ гравий тухванва куьчейриз. Гьана Счастливый, гьана гзаф ава гила тӀварар за улицайрин. КьуртӀани жеда, кьуд гьуртӀани. Ана Шалбуздагский, Алкадарский, Счастливая, улица Низами, Сафаралиева, Шагьдагский. Аваз исятда чи данный вахтунда авай тир гзаф халкьар къвез, улица Абилова чна фад авурди я. Исятда чи гъилевай кӀвалах ава, эквер тухузва, гьана пуд куьчеда, Низами улица, Сафаралиева и Шагьдагский. Гьа вопросарни Аллагьди гайитӀа до 15 декабря чна вири гьа кӀвалахарни куьтягьда. Гьа, исятда основной чаз и гравированиедин вопросар авазва, Кьасумхуьрел частично чна гьа чкаярни ам хъийида, и ЦӀийи хуьре ава частично гравировать хъийидай чкаяр, гьабур ама. Ахпа Сейидрин хуьре ава чаз са 10 куьчедилай виниз, гъвечӀи куьчеяр я гьабур. Ну, гьанани чна, Аллагьди, на следующей неделе гьанизни гравировать ийида. Алава яз чна исятда и центрдал поливной ци турбаяр гьабур дегишарнава, администрацияди гьа патахъ къвезвай поливной ци вопросар. Ахпа площадьдал линияр гьабур тухванва, яни къе авур кӀвалах я гьам. Аваз исятда освещение площадьдал полностью светодиодный освещенияр твада. Гъиле кьунва чна спецмашиндизни эверна, гьабур чна кобраяр гьабур илянава. ЦӀийи хуьруьн центральный куьчедилайни полностью вири илянавайди я иски абур. Гьана исятда ремонтар авуна, гьа чкаярни освещенияр ам хъийизва. И площадьдал светодиодный абур эцигда, освещение хьун патал. Чухсагъул, Делгат стха, куьне къе чахъ галаз куьне ийизвай кӀвалахрикай суьгьбет авуна, гьелбетда, кӀвалахар лап екебур я, важиблубур я, халкьди хъсандиз кьабулдай кӀвалахар я. И кӀвалахра квехъ хъсан нетижаяр жезвайди чаз аквазва. Къуй вилик квай месэлаярни кьилиз акъудай квез сагъвал гуй. Чухсагъул, чан сагъ хьуй.